Lat. Ni adalah rumah sain. Pak Daas, Pak Nazal. Pak Mer. Pak Meri, mantan Pak Wali Nagari. Siko? Ko rumah urang awak Sikar. Baa kok ado barimbo ini? Mak Ikar. Ha? Te dulu pinyo sadang jaya-jaya ka situ mah, bangun rumah. Kironyo dapek sakik. Apo namo? Ci Lestari. Ci Lestari, cewek si Mel. Iya? Si Ramza ni. Adik dah, ya? Jadi? Te ndak lah nol ya. Pinyo lah laki. Si Mel lah tinggal lo je nasib lah. Ko sanangnyo mata tilar ya? Itu kalau kak ini masuk nyang kabel dari ini. Ada kecil nak tiliin. Balik. Ndak terawat, ndak terurus kan deh. Jangan cecek orang lain. Hah? Aku baco urang kondong lagi. Hati aku. Indak tu, adik terbuka, Wan, kan tu bawa jawek selek. Siapa yang lompek amat dalam? Seketek sudah tu, dia tu tak lo setek lah kan. Terus seketek lagi ko naik lo kan. Bos selek. Iya? Ya. Kita start, start ni. Udah. Tapi entak, entak, entak start. Eh, bos. Allah. Alek, bisa aja. Alhamdulillah. Dak jatah leh dah. Lo, Lek. Patang, Lek. Tadi malam. Oh, bisa, Lek. Alhamdulillah. Alek. Lanjutkan. Lek. Yuk. Kami rekam boleh kan? Boleh? Ah, boleh, boleh, boleh. Di expose. Jangan lupa subscribe. Kerja aja tang mah. Kasih sebalang. Masih ambil utang urang 20 juta dek ya. 20 juta? Dia carian mana nonton je kan. Mobil. Ya, itu siapa? Sana mau, Mak. Iya. Urang sana nan pondok tu. Rio dah. Ni makin Itu anu suruh KL. Sepi lah Rio dah, nya ndak ado namanya lah. Nanti makan tu, ni pai ka makan celai yang pondok mah. Ku jujur lah, dah tu lah. Oh, tu. Dia bisa nya ka makan dia dah. Ni ka lapo ni nama ni? Aku urang pikir ni dia jatuh macam tu kan. Tapi mati je lu mah. Oh. Is. Pelan, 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 pelan. Kurami setia kata dari Korea. Dah. Urang azan, In? Pas maghrib. Masalah galangan. Galangan lah ni, ya. Kat rumah mu ni namo ni. Sini ado ambiak tak? Pas jaket tadi kan dingin mau beh kan? Oke. Eh, samo Bulen. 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 Cak mano ni simpang ni, malah hari ni. Oh, cek kawannyo di Aceh, ya, galeh kan. Wah, ini jadi pertanyaan dek ke kawan-kawan, sebagian kawan itu, indak kan? Daun Aceh dia galeh je. Melejitnyo cek kawan-kawan suko cerito kan. Entah iyo, entah indak, awak ndak tahu, ndak tahu doh, kan. Cak ruko, ya, kalau pancing urang ini. Ko, si anu mah, oh, minantu Nuraya. Entah iyo, dalam rami yang ni pun kan? Yang ni pun kan? Tak tahu muaranyo duda kan tu. Apak bini lo jo si anak Nuraya ko jando cucu tu. Inyo lumayan lah ado rasaki gitu. Yang jatah di airport kamera ni kan? Tak tahu ambo dah. Inyo di ma posisinyo ni tak boleh ambo kan. Iyo, cuman itu lebih anu urang macam tu. Masuk ke YouTube awak tu, nah, urang tu. Terekam siko. Tak apa aja. Itu dong, kan, kok dilatih kan. Enak didengar. Itu aku awak dengar siko, Pak, kan. Itu baru nak di. Kalau ganjil aja, tonton lagi. Lain tu. Itu banyak kawan nyobok bitu tu kan. Betul, betul, ada je kebaikan. Nanya-nanya cak itu. Cik, ini masalah. Awak nanya mas siapa je kan? Iya. Ini terangkannya. Diterang lebih detail kan gitu. Ah, kebetulan kan kebetulan Yaya. Aku sukses di Jambi. Bukan BH, BH ko. Produk BH ko kan? Jambi. Jambi. Aku orang kita. Siapa namanya kah? Si Riri. Riri. Dulunyo. Ini kerja bank BNI, nah, bank berhenti lah. Tak tahu dulu, membel dari mana punya gini. Lah, siko cak lah, bank ini nah. Aku, waktu Pak Mansur ni nak kenang-kenangan siko nah. Kau jago nah. Mempas. Sentuh tu nak? Doh. Yo. Sentuh dah, sentuh tu nak? Yo, sentuh. Sentuh anu, tu Mak Femir. Iyo lah, lah. Iyo lah, rancak, waktu ado rancak lagi lah. Oh, iyo, coga. Lah, iyo, cek ka jalan Panyalangan lah. Di servis lah dek Panyalangan liak kan. Aduh, kaken lah, perhubungan aja. Tu kan baliak kamari liak kan. Bagus. Dia sampai Sikuah ko ya dah. Mana? Sikuah. Hei, hei, Didin ni. Bukik Cinangkuak. Mungkin akan ni kemarin nak. Ha, iyo, mungkin bertahap. Samo jalan ka Sulik Aia, ko lai ko lo godang awak, lah nak godang lo anak-anak awak. Model tu jalan sampai kini, ulunyo selesai tahap alih. Mungkin awak membuskan nafas terakhir, jalan selesai lo kan. Ah, ini nah, ini. Allahu alam. Ih. Kemala ke kedip. Sahur jadi dulu ketek-ketek. Ni dah boleh. Sekolah mau, sekolah kalau mau pe ujian ka kono ujian akhir. Siap main aia. Pulang aku ha, sana. Sawah jadi wah dulu kan. Tobik ikan wah dulu. Yo, banyak basiko jo mandiang ini. Dulunya, sekarang indak. Kering ya, Jang. Apa? Kering ya. Kecil-kecil. Kecil-kecil SD, SD deh nah. Cak-cak belah nah. Sekarang aku gini. Dari belakang, nak muka. Oh, rekan-rekan setim. Halo. Halo. Pedang. Ikon penting nak ke nak. Sedih ni. Ni abang, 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 jangan ini. Mak dipilih. Puncak Rayo je nak. Puncak Rayo dia. Dia balik makan Puncak Rayo bawa je. Makan Puncak Rayo. Wan. Oko Incu Paridan, mungko Tek Min, belakang Tek Don. Ado ber bocek lah. Oh, Tek Don. Ah, tu Tek Dan. Dia tak lalu kat masuk. Yo, nya itulah. Iya. Masuk ya? Iya, tapi ko kini jalur transit, ko kini jalur anu mau ko alternatif Panyalangan ko kini. Yo, apalagi kalau lah, ih, on the way me for you jalan ko. Hei, hei, ya berarti ndak, ambo ndak lo. Jalan, jalan, jalan untukmu. Ah, tu, kurang lebih lah seperti itu. Kenal malam makin sibuk. Ini tak kenal waktu yo, oh, kudang ayo lubang tu deh. Iyalah. Oh, ngeri deh. Yo, macam mana, ya nak? Hah? Dah. Dah sana, dah mau sedih. Sana sih, nak, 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 nak. Iya, oke. Mak tu dah buat mak ni. Iyo, agak, hanyo sangko apak ado tu kontan je jatuh jalan. Apaknyo di agak. Mandiang. Inyo pulang, pulang ujian tu, inyo pulang wah, wah. Yo, pinjam pulang ko jarang rancak ni. Iyo, nak. Ko dibuek tinggi-tinggi sudah awan anu tawik itu. Ha, dia, ha. Masuk oto nak bersekolah nyo mambuek jalan. Ha. Habih, ya. Ada banyak masuk saku. Ah, tu dua cukup, satu saku. Oh, yang itu corannya dua cukup, satu masuk saku. Ah, yang bagian tu kita nyambung besok tiga, ya. Satu masuk saku. Ndak lebih, kan istilah kan. Kurang lebih lah itu. Nah, sampai setahun lah. Eh, setahun. Yo, alun lah dah. Setahun lah kurang lebih. Sudah lamo tu. Yo. Pas si Riko, eh, ndak si Riko Berolek. Petang ai, kurang maaf, pas, oh iyo, Mak Edi Melano Berolek. Sedi Melano Berolek. Alun setahun lah dah. Wah, bener-bener tu, oh, lagi deh. Wah, di perasaan. Kunci ni ndak, apa dia tu? Lah runtuh baliak. Iyo, iyo. Itu main. Runtuh baliak? Ah, petang dah buek tadi. Samo sairiang di jalan tu. Nah, nak manculik wan utang manggis siko ciek satu-satunya di siko ni. Iyo. Itu nak selamat. Ah, tu nyo. Iyo. Wah, banyak wah tu ni. Turun wah tu lu. Ngeri wah. Iyolah, dililik aka. Nampak daun ada. Ah, ambo tahu ambo dulu pas urang kujo-kujo tu yang manggis monok aja. Banyak mbak mau. Mobi kan. Oh, agak nak lah bosan-bosan, bos, sajak di Sijunjuang tu lah, kan, ambo pupus sado lai-lai, ambo lopen saliro buruak kan. Jarang-jarang basobok macam tu kan. Tu galak mah. Urang mako je kan. Ndak tahu ada. Ambo obeh dari ambo setuju itu dulu kan. Ya, awak mudo-mudo lah, masih belum lah, masih kenal-kenal dakek lah kan. Elok hati-hati ya. Meritem. Terjadi kecelakaan kecil di Teluk Landur. Di Kelok. Di Kelok Landur. Kelok Landur. Yang terkenal dengan kelok rawannya. Nah. Di ma sawah Landur dia lah. Nampak dia ni? Dulu ni. Rimbo ni. Tu rimbo belantara. Ada. Dari hutan belukar lah kan. Ada urang apo ni? Ada urang mana? Tu samo bisuak leh hutan Amazon je tu leh. Ma, cari piranha di Amazon kecil. He, ke. Ni, oh, namo macam-macam lah tadi. Kini leh sorang urang lah tadi, nah. Ton nyak lah tu. Tombang, acara, no, ada pembakaran-pembakaran. Pos ronda. STL 32. Ndak ada. Sekolah menggali ilmu kan. Eh, tengah. Masa kita. Iya. Inilah duo pembangunan, rancak bangunan ni lah baru. Umpuak nak itik kiro dari tadi. Entah, sak merah api kau ni. Ndak. Nyo lah itik umpuak lah. Baru teroyong lah urang kampuang awak mah. Dek hujan-hujan lobek ko taruih, ado banyak aia kamari, rusak lah jalan awak kan. Tu, mantap. Sak jalan ko mano Doni? Oh, di Dama ten Doni ambiak Doni, eh. Jangan kena mata abang, Dong nanti kena mata sentor abang. Namanya. Kalau mau cuk bakalang kan, kan, ya. Koyang tu lagi gini. Wah, nonton. Zaman lamo dulu. Bakalang lamo dulu. Dia mata orang ni, dia pindah. Arkan. Urus pagar tembok ka mah. Sano. Pemerintah ni salah ni. Ndak maliek. Malam-malam nak. Malam nak. Ba kunci di. Kunci di. Nak, aku di ilia lah. Nak ka sana tak kunci bawah bungo, wah, kena. Ke rumah kito ni. Stop. Alhamdulillah, sampai dengan selamat. Kacik-kacik ibu ya.